Salam serakup ngau selamat lemai ngagai raban Bumi Kenyalang. Begulai enggau aku Marzella Sigai. Ba Berita Iban TVS jam 4, kitai lancur ngagai isi berita. Pengerembai berita COVID-19 di Sarawak. Naka 1 November 2020, hari Minggu kemari, 5 kluster COVID-19 agi aktif di Sarawak. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS dalam surat berita madah kemarin ada bisik penambah kluster baru direportka. Antara kluster COVID-19 agi aktif di Pelilih Kuching ianya kluster Baki, kluster Green Hill, kluster Arnab Bah, kluster Seladah ngau kluster Putra di Bintulu. Kluster Baki nadai penambah kes kemarin lalu ngujung ke semua kes lagi meruan 30 ikut yang kaum kes indeks. 5 kes hari kluster tu udah gerai ngau pansut hari hospital. Seraya 25 kes lagi diperubat ba ward isolation. Kluster Green Hill bisi penambah 5 kes baru positif COVID-19 kemarin lalu ngujung ke semua kes positif dalam kluster tu ianya 47 ikut yang kaum kes indeks. Semua kes dalam kluster tu akan diperubat ba ward isolation hospital. Nangkan kenya kluster Ba Arnab nadai penambah kes nakak kemarin lalu ngujung ke semua kes positif. Ngau kluster tu meruan 12 ikut yang kaum kes indeks. Kluster Seladah megak nadai penambah kes positif COVID-19 diriputkan lalu ngujung ke semua kes dalam kluster tu meruan 7 ikut yang kaum kes indeks. Kepenudi kes Putra megak nadai ngerikut penambah kes positif COVID-19 kemarin lalu semua kes positif dalam kluster tu meruan 5 ikut yang kaum kes indeks. Nakak kemarin megak nadai kes COVID-19 diperubat bawat ICU serta nadai kes pemati nad diriputkan. Nakak kemarin nadai kes COVID-19 diperubat bawat ICU serta nadai kes pemati diriputkan. Berita Bukai. Sekolah Antarabangsa St. Joseph ditutup sepengelamat 7 hari berengkah 1 November nyentuk ke 7 November. Tu berindik hari penyidik kes COVID-19 tinggal sikuk nembiak sekolah ke ditetap ke positif sepengudah ia dirampit Indai Yampu. Dalam siti surat berita rasmi Ketua Pemesai Eksekutif CEO St. Joseph Private School Management Berhad Christopher Chua Madah, sekolahnya benung bekerjasama rat dengan Opis Penerit Adat ngambil berjalan ke cara kepatut. Perindangnya ia madah lagi, sekolahnya megak udah mindah ke Palan Peresa bagi International General Certificate of Secondary Education IGCSE ngau A-level ke Sekolah Secondary Private St. Joseph. Pengau mindah kepalanya diputus ke laban nembiak sekolah ke positifnya nadai ngembuan kontak ngau bala nembiak ke benua ngambil persanya. Bisik 212 institusi pelajar di Pelilih Kuching sudah dipansut ke gerah tutup dari Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM perengkah 30 Oktober 2020 nyentuk 13 November 2020 perindik dari Kuching ditukuk ke nyeri zon mirah. Bertemu baru. Sama nyaga tanah kita kelebih lagi tanah ke udah diberi buat baru Seksyen 18. Anang sesekali nukar hak ngempu ngagai orang bukai tau ke orang luar. Sapit Kepala Menteri Tan Sri Dato' Amar James Jemut Masing. Nyemetak madah, tanahnya mesti dijaga manah ngambil ke meri hasil penatai ngagai rakyat lebih hasil ari tanahnya meruan belamaya. Nak mesti jalan di rumah tak namanya produk ni gagak ni. Semua tu berkait mesti berkaitan makan hari land survey lalu agriculture hari pertama kena kat jalan sebulan tak penuh tu. Awak kita rumah panjang nak tinggal hari orang. Nyak tuju yang mana. Jadi kita di tu anak selalu susah hati. Anak susah hati. Tadi aku nanya ke rumah empai section 6 di gagak begitu. Nanti section 6 empai, empai section 18. Nanti ini tiap kiamat section. Ya nak fikir aku. Section 6 tu guna apa kita? Mereka guna ngerak-ngeraga, ngeraga, magar tanah kita kayak kacau orang bukai. Kami dia mudah. Ya, jadi section 8 empai datang ke section 6 mudah. Jadi orang kerja batang, tak tamak dia tagang saja. Jadi pagar, tak jadi ya. Kan ambil Masih yang madah rakyat di rumah panjai ngembuan tanah keluas. Lalu sida ulih ngemansang tanahnya enggau pengawak bertanam bertupi. Tu ngujung ke sida boleh hasil penatai enggau ekonomi kena putus dalam ruang bilik sida. Kelimpah rinya, ia madah bisi orang luar nguji ngacuk runding rakyat. Ngambil ke anang nyuka tanah babaruh Seksyen 6 tu laban sangka sida nyak siti cara perintah ngerampas tanah rakyat. Tang sangkanya semina petenah laban tanah yang pu megak disukat dengan Seksyen 6 udahnya ditangkan ke Seksyen 18. Nanti ke tanah yang dia berkelalan dia ni. Iya ditu ngasuh kena nyukat, iya ke orang nyukat tanah agi. Nya salah nya pengawa nya. Nyadi ku iya enti Seksyen 6 tu digaga orang perintah ngambi tanah kita. Nya ku iya madah. Nyadi ku Datuk Amar Douglas madah enggau aku, Dek nuan nulung aku ngasuh nguji ke rumah nya aku ngaga Seksyen 6 dulu ku iya. Ka nanya berapa tanah diambi beri udah ke nyukat nya. Ka nguji suka ku aku, suka meh tanah ku din. Taun 2017 ku Rakin nyukat tanah ku kena Seksyen 6 di Rumah Lugat Sungai Majau Baleh. Dalam tiga taun nya sukat orang 4000 lebih hektar. Udah nya terus gaga ngagai Seksyen 18. 27 hari bulan tu kemari, 123 iku orang orang nerima ba rumah nama nya tanah ngena Seksyen 18. Uji kita meda di lempuh puak menua Baleh dia bisi orang meri kami Seksyen. Ngambi ke chunto ku iya, tanah sida di Rumah Lugat, Sungai Majau ti disukat ba baruh Seksyen 6, udah nya disukat ba baruh Seksyen 18, Lalu ba pengerami nyerahka surat hak ngempu ba baruh Seksyen 18 ngagai 123 iku pengempu tanah maya 27 Oktober apin lama ke udah. Tuju tanah disukat ba baruh Seksyen 6 iya nya magar tanah nya awak kena ulih dijual tauka dibeli sekali ke dikeruga orang bukai. Iya mansutka jaku nya ba pengerami bejadika enggau nutup Program Agriculture Outreach Program Agricop Siri 4 ba Rumah Nibang, Ulu Arip, Selangau maya Hari Lima minggu siti nyin kemari. Ba pengerami ke sama, rakyat di Nur Dun Kakus diperansang nambahka asil penatai sida ngagai tikas ke lebih tinggi agi nengah pengawa betanam betupi. Ekonomi sida mega ulih majak ngerembai ngambika gaya pengidup sida lebih senang jemah ila. Menteri Muda Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Datuk John Sikie Tayai madah, kursus baka nya ulih meri penau penemu ngagai orang bekebun sentang chara baru enggau lebih engkeman. 15,000 siti ruang bilik penatai pemisi. Bah bekeni ketua ka menuh ke target nya ngisi target 15,000 sebulan ba kitai sepintu bilik enti penatai pemisi tua enda berubah. Enti chara kitai ke bumai ba rumah panjai tu enda berubah, penatai pemisi tua tu tadi enda diadu ke tua enggau manah. Ha nadai jalai. Tang 10 taun ke ka datai, enti tu diatur, dititih ke utai ke dipadahka kelebih agi sida ari Jabatan Pertanian, ha, ti penatai pemisi tua tu niki, anak tua udah jung tua ngagai sekula enda bepanggai, enda nganti bepanggai ba perintah scholarship laban. Ku iya, chara moden betanam tupi ulih nyungkak agi gaya ekonomi rayat di menua pesisir. Kelimpah ari nya iya madah, agih belanja projek pemansang ba Dun Kakus kenyau ari taun 2016 nyentuk ke taun 2020 manggai 310 juta ringgit. Projek nya tadi nyengkaum ngaga bungkur jalai alun, perengkaguna utiliti karan sekali ke res tauka SARES, projek bekal ai baka SAWAS, RTP, MRP nyengkaum ba taun tu perintah udah meri bantu ngagai orang bekebun ba negeri tu nengah AFF. Tang enti kitai ninga iya mayuh, menua kitai tu besai, Kakus, Ulu Kakus, Anap, Ulu Anap, Arip, Ulu Arip, lalu sampai kin jalai sampai jalai Mukah ke jalai Selangau Mukah kawasan kitai. Siti kawasan ke besai. Nya alai dipeda kitai enda tentu nengela. Tang kita ke meda pemansang ke udah datai. Api kitai udah datai ke Ulu Arip enda iya datai ngapa pelaba aku. Ha? Lalu pia mega jalai kita udah datar enda iya datai ngapa pia. Ha? Jalai sebut nya ke udah datar semua sampai kaki rumah kaki tangga sekeda bala kitai. Udah nya jematan kita ke ngelayang sungai yang mayuh agi udah begaga ka aku jematan besi kitai di Arip ditu. Mina ke enda ngakih aku tu Rumah Janting ka peda ka ngaga iya ka pindah enggai ga aku ngaga jematan besi ke akin ke tau semua ke bukai Batang Arip tu udah gaga jematan besi kita ngelayang sungai nyadi asai ke udah dadu ke aku mega kili Arip ke mega jalai ke empai lama udah bungkus 4 juta ngetal jalai baru kita ke belubang-lubang suba 4 juta 800 kemari ngetal jalai ari simpang ngagai sekula. Ili Arip nya. Lalu siti agi ke udah. Penyampau 35 menara telekomunikasyen udah didiri ke ba endur Dun Kakus. Pia mega, John ke nyadi Kaban Kunsil Negeri Kakus mega ngemendarka ungkup 19,000 ringgit ngagai Komiti Pengelikun enggau Pemansang Genturung Pendiau JKKK. 5000 ngagai Biro Orang Indu Rumah Nibang. Iya mansutka jaku nya ba pengerami bejadika Gagu Nutup Program Agriculture Outreach Program Agricop Siri 4 ba Rumah Nibang, Ulu Arip Selangau maya hari Lima Minggu siti nyin kemari. Dikena nentuka rayat di serata negeri Sarawak ulih ngasaika perengkaguna utiliti ke penuh, Perintah Sarawak ngagih belanja besar iya nya 2.37 bilion ringgit sebedau tu. Menteri Utiliti Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah, Opis Menteri iya nerima belanja ke besai nya ari perintah negeri dikena bejalaika projek utiliti. Jadi dengan keprihatinan Yang Amat Berhormat Ketua Menteri setuju memberikan dana yang paling besar ever we have received, 2.37 billion untuk kita menjalankan tugas-tugas ini. Membekalkan bekalan elektrik kepada kuasa-kuasa luar bandar. Itulah kita perhatikan di kuasa-kuasa luar bandar termasuk Telang Usan. Kuasa di sini sudah ada daripada gelap menjadi terang. Terang Rundi Opis Menteri senaka ulih nentuka selampur negeri ketebal lagi di menua pesisir ulih ngasai ke bekal karan 24 jam. Dengan harga belanjanya bungkur bekal karan 24 jam di menua pesisir ulih ditambah hari 93% ngagai 96%. Nyendiaka bekal karan di menua pesisir Sarawak ianya dengan skim bekal karan menua pesisir PELB Grid Agih ngau sambung bekal kuasa menua pesisir RPSS Grid nganjung kuasa karan bagi kanang dur ti ngembuan akses jalai alun. Nangkan kenya bagi menua pesisir ke jauh lagi, sistem tunggal ti nguna kuasa karan alternatif baka hybrid ngau saris deka dipejalai ke perintah. Nya aja lansak berita Iban ari aku Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.